Ia o le atatou a mata mua i se talo. Tuina atu le avano lei, ia pasta mai. Nā te saunia i se talo. Ia mata i tatou o kalame. Male ma whaararo pasta. Lo mātou ta mao i le langi. Mātou whaalatalata atu ia te oe le tua. Whamanuino lo swapa. Oi o lo mātou malusianga. Oi o lo mātou papa. Oi o lo mātou olo maualunga. O oelo mātou tanita, mātou whaftai atu le lii, mātou iai nei vaenga o le fiafi, whaftai le malosi, whaftai le ie, lau wha malolo ie i o mātou tanata, whai ai le tua o na whauawinga o le mātou walonanga, tai le tua mātou iai nei taimi o le fiafi, a mātou tō manatu le tua i a mātai na mai o le au o nanga i le nei, yaso mai le tai au si o mai le tai ma e o le tua lo fa maoni o lo le leisi si ese o ma fai ai le li o na toe tai mai le soifua o le ola si o mato atu no pele o Samoa fa manuia i o tangata pa ia o malava fa manuia i au fa fonga ma le au mai o le nei vai ma le fiafi o i lava le tua o lo o mana o mia le li i le fesoso anu, o i lava o loo mana o mia le whao la tanga lau fio. Whao ngā ina le li, lau au whai ngā luenga, o lau au filifilia. Nei lava a fiafi, o whea lava se whata whai taulanga le li, o loo taumalanga i nai, le tala le lei o lo malo, anga le lei lau o fio. Wha mana ina le li la mātou ngā luenga, nā mātou te talo, mātou ngā ngana, whawhitai, whawhitai tele i lo wanga le lei. Ono Yesu ke wiso wala toila mātou te talu. Amen. Ia. Ole anga whaarolo i whataro whatuai, ia i lau whaasausaunga sa mo nei tu la o aso. Ia, malole, soifo manuia, malole langi maa. Ia, fie fo i e whataro whapatoa atu le au whainga luenga pa ia le tua. Ia o lo whapena o na tala whauto. Ia i tonu o Aotearoa nei, ia whapea tulu inga o mo lei larolangi. O lo whapena o na au mauai alo matama whanau a Samoa. Ia o alama le tala inga o le malo o le tua. Ia whataro whatula, ia te oe tangata o le tua. Ia malo whare tua. Malo le o msai, malo le whatotoa. Ia i le ngā luenga le tua. Whatalofa atu fo i le tino keriso, ia ma le ka le siapele nei fiafi ma le au paia, le au kerisiano. Ia ma le tino keriso, whatalofa atu aila i le anganga whaaloalo, ia i le neitu lao le aso. Ia ki whatalofa atu fo i o ma paanga le Global Kingdom TV channel, ia o whapena o na muli ta ia pēr nei polo kalame me nei whasoa. Ia fiafi te tasi, ia maaso te tasi, ia whataro whatua i la ia te oe, ia malea ngana whaaro alo tele nei fiafi. Tuina atu lea manoa nei sunga ia pasta mai, whai atu ai fo isana whawheloa i, ia i pa ia o leo whaingaru. Ia maise o le no malu o Samoa, ia lo whapena o na maua mai nei ala leo, ia ma nei ala ate nei tu lao le aso. Ia, mare anga whaaloa pasta, i ele tua. Aftai mo le amnoa, ia, ma lo le soifu manuia le nea fiafi le tatu wainga, ma fo i le whatoto i lafsinga nea so i tiutu na whaivalo tō ngānu e ai. Ia, o le ngangana nea fiafi, watu whaalo, ia watu fo i whatalofa ia tō umalawa, ia, o lo ngā pātia i le uswa i ngā luenga, ia, mai se fo inisio i la tō leua, ua manawa fo i nei taimi i ngā luenga o le aso. Ia mai la tō leo fo wa amata ngā luenga o le fiafi, anga i atu i le le fiafi. Ia mā lole ngā lului, mā lole wha mā lolosi e le ngata i whaiwa le filima i tono ainga. Ia me se fo i o tono nuu mai ka le sia e silsili il mā lole tua. Toa se whaftai o no le whai ngā luenga tofia le tua.
ia ele o mutala o tau ngā luenga le au maripou ia ua lava ia le au unanga ia i so o se whatawhaitaulanga ia le tua mai se o le au whatuatua ma le au pa ia uma ia ngā lulue whatasi mo le sāwai o tala lei ia o le angangana le fiafi whaftai atua le tātou polkalame ia mai se fo le tātou a inga whasoa ia i lau kumengi o lau share i ki whasoa toi le upo le tua i mauta malawa ia o lo tātou ngā lue whatasi ia ua le whausia o le malo le tua ia e me tau rei ma le tau ina ia le tinu malo fomfulu malo le seifo manuia ia tei basta sau loko de viafi toi fono wha pi foi ia le amatalia ta polkalame ia le tu lau le aso ia el manatu ia o le ata ngai saulo le ta whasoa ia samo ma le au kemsiano ma le au whatuatua le viafi ia le nau e sila ni ai o le LAOAI nei e tupu pe o na masani ai aso te tasi ia i taimi hape nei ia naua sila ni ai le tusi nau e lunga a Faaaliga e lua ia foi po mua ia e whangata mai le foi fitu o le tusi nei o Faaaliga o loo iai to tonu o le tusi nei o Faaaliga ia le feau muli i le ekalesia ke viso o le ala ma tau whai atu le ia fiafi ma te tau tala noa atu i le ekalesia mua lea ona e fitu ekalesia lea o lo tau mai le tusi lea o Faaaliga e fitu ekalesia sa i tonu o le area le tau Minor Asia po Asia Latiti i ona taimi o Roma ona o le taimi o Roma o le taimi na lena talai mai ele tala lei nuese ia nau e silafia na talai mai e Paulo ma le au apostolo ina o tofia Paulo e Yesu o iei o i Antioka i Suria o ina e te tonu manatu o ina na maua mai e le upu hoi le whapea kerisiano na maua mai ki tonu o le aile na e ngoa ia Antioka mana tua tonu le whiaupa ia le atua e lua Antioka na e o Antioka i Suria ia ma le Antioka i le mea o Minor Asia o Antioka la le i to tonu o Suria o ina lena mau ele upu le o kerisiano pena whanau mai le upu le o kerisiano a tato wawa ai voi la i le whionga pa ia le atua o inga o le senta lea o le tala inga o le tala lei ingu ese ia le senta i Jerusalema o inga i Meleka o Antioka o inga lenga ka penga uma mai amalanga Paulo ia ma le au apostolo e tala i mai la le tala lei nuese o inga i Antioka ma koa i whapikoa e wael malanga mua sau e ngā malanga longa luong sau e ngā o le malanga long kolu pe ngā maka mai Jerusalem melenga o i awe le whinau i Peritomi ia anga koe o mai i Antioka koe o soa uka mai i malanga long kolu ia ai koe enta apa koe i turo masai tonu malanga long kolu ia ma koe anga ia koe lola apa skolo malanga Jerusalem i tausaminga ia ma pu e lo ngā whai e lo na whamasinonga ia koe amai e ngā amai fo i Kaisaraia o i ngā la le ngā amai e lo Paulo ia ma ngā ia tulo i Roma ia mamaliu e lo mala apa skolo ai va aila ile tusilia ma ekalesia ia pa wale o le ekalesia le o te loa le ai faitau le tusi o ngaluenga pa e study le tusi o ngaluenga pa wale o le ekalesia le mention ma i ekalesia e fitu ale kele o isi ekalesia ma ngu le nga e la apostolo Paulo e kele mo e kongu i tusi le o fali
se vanga ngala e kale sia mo ale leo le a mata fai mate e tala no atu e le fiafini o le ta umai le apostolo yongi e kale sia fitu e tono me ka o mai na isha le kale sia le e ngoa o Efeso o le a se o ma fai tau a mua tu ala fo yupu e fitu a fo yupu o le ka pala le kale sia le Efeso umalo so o ku maresi e kale sia se ia o anga umanga fa makala mai le apostolo o Ioane ia e kale sia fitu ia ne ko kongu o lang kusinga le kusi o Faaaliga e ila le mele ka o mai na isha o le mele ka o mai na isha ke mingi le o ka ko ye o le o kele o no foanga ia ma le fa ku e loku o le o ila lo Muslim po o le malo Turkey i le ke mingi haleluya la kiki anga i e kalesia le i le me le ngu ka o e lengi po Greece kai pe o Thessalonia o Corinto e kalesia nga e le o mense mai i tusi le Faaaliga i kuskusinga ia Ioane pa o le kalesia le mau i tusinga tusi nga luanga nenga o ye Paulo e whaaluanga o Paulo le mele ka o Efeso na whaai u mai i ai le malanga mua ka milo mai ai i lunga i Filipi sau Tesalonia sau lalo ko o mai lo i mele o ka o Corinto o ngala nga mau ai lo e Paulo malanga o malanga le o ngali foi le o apulo pisila a mai lo apostolo mai lo ko i mele ka Efeso le malanga mua ia e koe fo ia la apostolo i Antioka o le malanga longa lua o mai lo le malanga longa lua o mai lo amata tu ile aile mele ka o Efeso kai mila nga le o le ko sa pa na pa le o sa usida sa ula apostolo mai sila o mai lo i le aile ka o 𝚟𝚒𝚍𝚘 o inga le nga mai loa au mai ia Timoteo ia o mai lo ile le aile o Efeso o ila Efeso le nga maka mai loa sa lo malanga longa lua ia pawala ngar kai minga o ia la apostolo i ale wa sautu susinga ia yonge tu si Faaaliga pawale e kalesia le ka mai i kelo o e kalesia ia nga ka milo ai ia la apostolo pe o Colosse Filipi Thessalonia Berea ele o ka ua mai e kalesia ngai tu susinga ia Ioane tono o tusi le Faaaliga au ale Efeso le ala ma ta le fai tau atu se o ka kilo po le ale mele kupu le kalesia le mana tua ole kaimi le makua o hole o Paulo e muri aku Paulo le wali e mo ia Ioane mala so a Paulo ia ngala ku Paulo la le ngala ku avita le i le se ka kilo la po le ala me le fa makala mai tusi mare kusikala le mea le kupu i me le ta o Efeso e te tonu nei fiafi e lo wila ma o fa mtala nga pe telo te mi ma te fa so atu e le ia ma o se atoto o le hase me ko i mai lo ma o ia so ni me le nga o le tu ma ke fi ala ma o ia ma ke fa so se me le mai lo ke mi ia ai to anga ka ko uma ka ke fai kau e fai lo atu hoila e le nga pa ia te o ma le tu ngisi me sili aku i me ia le ma fa so atu ne ia ola ia mele sai fa so ai le context o le mele i Efeso i mantole sa no o le mo atu Paulo i le uli al manga ia io i mau io te fie feitau ina a fa fonga mai foi tato ai ngal ne fie il me to no le ngai sa mo ai tinu wa o le ngal wenga sul mare iwa
fa po mua ia ma fa po sfulu e fa pelo fa tauina ona po na ia a polo I kognito ua tua na ia e Paulo nu mauluma ona o le Efeso ua na LAOAI isi so ia on ma ua na LAOAI isi so ona fa tu le o ia te lato na maua e o tou le ngang pa ia ina ua o tou fa tua ia la tua o fa mai lato ia te ia na matou le langona lava po ua fo ina le ngang pa ia ia au le fa po se fu e fa pelon fa tawina e lua tau sanga na faia le nei mea o le na fa longo ai le fionga le li o Yesu o I latou malawa e ua nonofo I asia amen o iutaia atoa ma eleni ia al male maumuli o le ngalwenga losu fa patolu sumatas pelon fa tawina o le mea ia o tou matalai ma ia manatu e tolu tau sanga o tele I mapu ai le pō ma le ao I lo wapo apo I atu ma lo I mata I tangata ta I totas pe o mai mau ia o e whaasoa a le au mai le ngang pa ia e fo le se I whaamaunia ai le background por context o le kalesia le Efeso wa se ai tau ua te le ma ko fo I le ngai kenye wele lo tiana tiana Efeso e makau kia kele le ko o le ma ko le ko le o le tua fafine se kulo e talo na ako ese spoka la me o fa makala I le ko le le tua fafine tu lo ne fiafi o Efeso o le senta le o le o fe malanga inga I mai Asia ia from the east I foi le kule I sasai I o matu o sauke o ila pe sa foi o se wafu o le wafu le senta o mai va ngava kemi o ila le mele ko Efeso e ila le malu o le ko le e ngo ia tiana o Efeso o le akua o le akua fafini o longa aka o le aka o le fingi karikangi se kulo sa moa mara o kesfiano le fafini o le malu le e le whakusa o le fafini tu lo o le whamkala kupeinga ia kako malam o le ata o le fafini lea ai kirikilo I luma o le whakawhaka o le fafini e pe se fulu e susu e luma o whakangaka le ingo ia tiana o le whakangaka aulo o longa winga a ka ngu vai le wafu nga ola I o seila I o nga ola fai le masala I o o le winga kongu ala nga o le atua le o Efeso mga kunga laku Paulo I le ngu le wha mai e lua le reiku I kula o ala langa lu e sili le tiana I Efeso e sili le tiana I Efeso se kele ngi pesenga le ala langa lu ule nga ala langa I e wha mai e lua I kula o ala langa lu ma fua mai le sea ma fua mai la ngor kala inga Paulo le o susulu o kun malama o ke riso ko kongo tiana o I ko kongo o Efeso ai wa kuma so le o ile senta ia ile o le ile kua karikangi o le karfinge karikangi se kurusa haleluya le fai le me hoi le e ka o le fale ka se kurusa o le mea ka o le fale ka o e longa manu e longa fa akusa inga ia sa mo mala fa fonfonga le FF ia fa mala mo fie ia pe tato mala tato mafofau hui le fale nganga I nei tala o aka o mea wharikingo ia ke le fo I o soga o ma fale nganga mo ka ko ke msia ia o I seila from the north south east west center I le mene langa I le wafu e o mai ia va mai east center I o mai north south east o ila aka ngu la I vai ia nga o la I o seila e o fai le muli lua ma le amio le anga I o le fai le o le fai ka pe a ku ai se si I upu fa fai ngo fi mo ta tu sa mo nei fief
Ia makau kia kene la. Sele longo winga. Mere ko efeso. Wale fai mai foi lele. It's a popular city. Ia. Winga like ko I mea leanga. Ia. Susulu tu lori malama linga watu mula apostol. Feke nga ieroi. O le makua mai. Le kusi mai ai one. Le kusi de. Fa mua mai ai one kusi le mele. No inga mo ko ke leo sia nga e ile mafu anga fa mua mai. Ia pera le mele pa ka mo. Wa le ai o isingu nga o ia. Ia sa kele sa faisuna ko foi le o tangata iuta ia. Le alanga waku ia la ori ia o sunako. Be ama e fai la ko message ko. Ia Paulo malanga. O I media. Ele ia no ia Paulo ko media. Sala makia le so I Paulo I pe ava ia ulu ko mo fale le. Fale le ile ku le o le Jane fispo. Tani. Ia. Ngala paka ia ka foi ko ngi ko ko tu si o ngalu. Como se mangai. Ora nga vai foi le past. Le malanga mua. Nga o mai ka milo mai lunga mai lalo mai I mele ka o konito. Ai I fe foi I lengi ka mingi Chris. Makua Chris ma Turkey e va le sami. HNC. Ia salole aposkolo malanga mai ma akula pisira mai lo aku ulo I le aire o Efeso for the first time kai mi mua nga ia ko o lo aposkolo yo ko mai malanga lo ngalu nga wale sa nga pa wa musu la aposkolo mai lo kasenyo o yo ane mare ia piki mai lo msila ui mai lo yuka o mai lo meanga ka o lusa matepe yo ngala le nga mai lo piki mai lo Timoteo nga o ko Timoteo nga 𝚟𝚑𝚘𝚎 apostolo o le anga ra kilo ko au I kaia le I amaku kama kokolua o long kinga le peru a long kama o le lengi me ko ngala nga inga 𝚟𝚑𝚘𝚎 lo e apostolo I Timoteo I o mai lo I le ai le ka o Efeso ia alu e o lo relua ai o ko fa mai le au ngi ka kala si o ko ia sia fa sa fa meranga ko ia o ko ia ko o no me ko te ro ai mi si a ko mo ngi mau ai ma fu me sia la ga lu fa meranga ko ia o ngi ko kala si aleluia ai ke o ko lu te ro ai lo era apostolo vishe le ka kala bana o mai o masko ia mai o ku o la manga o ia amen ia o lo ye ai o ku mai o ele se sunako aku land le ai ngo ia Filipi ko ngale suna ko nga pa mele mo fainga nga fa fingi lai o ku ore ai ku lu ngol vai faila ko fu kakado amen ele suna ko nga Filipi ia man ku hoila o nga le nga fa pui e Paulo sila nga le kai mo in malanga no malua le nga na fa le pe le o to era por ele ko pasta e ko o mai le ma ia kele oni ma fa ile ai de o ma ia o pele ke lo re su mo pese la pes le pese le ala le nga luai ku la ala la mai ti ada le si tiana sei ai se ko fa le o kasi mai wai ya ma kele le sa o le mala le wo mai tanga to le mala ia la ke nga iloi la ole ai se ai ka ua kele ia ku le nga ia me ka ua ma ko kumbu yo ka o ma ko ile wa ia ka ile fo le wa fo le sa le lo ngam ia ole ka ko mala me ia fa ia ia so se va a mangi se le ka ngu le ha ku ma le ku e ora va ai fa pe o amen o mai ele ko se wa que eu mai alo ele tu ela kala ko mai esa varia ko ele se taxi ka ko ma ga yo lo fale o ngol pese o le foi lo fa lo le luo tu la ele que foi le mau le sa foi tau que ko lu ko sa ngai le mapula apostolo amen wa le tato foi tau no le pole ko lu ko sa ngai le mapula apostolo Aisea, o ngol mangaku mai ka ngaka kai kokas.
mangaku mai le mele fai. Te lo waka le whano i o la kōranga i. Le ifo i le kua lea. Amen. Te lo ai la i. Le alau sa o la poskolo i ala langa raka ale ua poa i aku maloi maka. I tangata tai tota se maa ia i o lo whale o ngol pese le e fōpo i lo whale o ngol. O kere loa se whaki. Alo winga la ukala le whale. Ia, o le whakaikainga. O le mele o pe pese i kangata. Ia. Pe a keins foi le a poskolo. Ia. Kangata o mu le o e feso. Ia. Le whamai e lua i tu aso. Whamai iskanga ka e lua aso le o kere ka kungu i e 2 hours. Ia, lua aso e umaunga li o ka oko i siu. Kere la mo le pia ai ia. E pe umaunga li koi kokoru la. Sala vate ta, ia. Ia. O le sawa le mea lua i tu la. Lua i tu la. Moni whamau. De ala langa i o sili le tiana i e feso. O sili le tiana i e feso. Kere lo po le angisi. Po le ale, le whepeo whakaikai oi. Ma ngai ai o le whamanatu mai i o le maule. Mwhanei ala ia, mai. O le nele au soe, o te tu ina atu au tau i le atua. Amen. Ma le upolo na alofa tūnua, o le na te mawhaia o nā tia e ate o tau. Ma fōa i atu i ate o tau le tofi whaatasi mai la tau umalawa. E o whapa ia ina. Amen. Ma ngai ake le peo le ngavu koe whono whapi atu ai le taltalanga menga o le kalesia mai se foi o le aia, talanga o le aile. E ta elese kamai aile aia. O le matua ta ua o le ai. Ia le kaukau ni mele. Nga wā ku Apollo. Ma ku Apollo ele i tutonu o le kaimi o Paulo mara wari i nga o mana. E ser kaimi nga la ko Apollo. O i foi langa ka mua ko Apollo i. A le mari o le mele. E fo i aku e la ku malanga longa lua. Le nga amaka i Efeso. Wa ese Apollo ma Efeso. La u fa mai la o ko lito. Ia an ko e whekau i muri ia mala paskolo Paulo. Le ngan lua whakas. Ia le maa ia kele ia. Pe o le ua tā o i maa ia fwere ka kalkango ia Efeso. A le i whai ka ua ka kusi. Aleluia. Si o ka whai kaula. Po le ane me le whamai ia i one. I le tusi leo Faaaliga. E whaka kaula i le aile. Ma loko le. Wa renga kua i le ka. Walo wha mua mai. Iyo. Aleluia. Ia vale fiku wafo yupu. O le whamatala mai e ku ia le e kalesia le po le aile we feso a. Amen. Ia ole. Ia lo ke aka ko le fe mai le fa fe ngai ngo mai misisi upo le pesi. Lo ke lo mal suma fa fe ngai ngala nga ki lo upo le pesi. Oi. Suma fe ngai anu. Oi. Ia le tua. Alo basta. Alo maru ngi aso. Aleluia. O ta poi. Ia, ora ta fai taura foi pui e fitu apa. Ta te fai tau wa i pe. Ia, mai ka fai ka wa ia. Ia e tusi i le angelu o le kalesia o i Efeso o mea nei ua fai mai ai le uu i fetu e fitu i lona 5 tamutau o le sa vali totonu o tunga la me pa aulo e fitu. O au ilo ia unga luenga malou tinga, malou ono sai, ina ua e le lavatia ye ua leanga. Ua e tufto foi ye ua fai mai o apostolo i la tou, ai lea i lava, ua e ilo foi o tangata pepelo i la tou. Pai pai lua veko. O le tolu ua. Sorry. Ia, ma ua e lavatia, ua ia ke o e foi le ono sai, ua e tauti ngā ona olo ingoa, e te rei faa vai lava. A ua o iloa se mea ia te oi, o no e tu ua o lo lua ia lofa. O le nei, ia e manatu le mea na e pau mai ai, ma ia e salamo, ma e whaia lua i ngā luenga, a whai e le ai, ona o wave alu atu lea i ate oi. O te ave sea lautu ngā la mepa i le mea e tuai, pe a whai e te le salamo.
ua ia te oele nei mea, ina ua e ino i ngā luenga ale au ni ka laitai o au fo'i o te ino i ai. Ka whakasi koe fitu a basta. O le ua ia i talinga i nā whaalongo mai ia o ia i le mea o whetalai mai ai i le anganga i e kalesia. O le manu malo, o te watu ia te ia e ai i le la au o le ola, o i te tonu o le paradaiso o le atua. Wow, praise the Lord. Amen. Sa moa mare au kerisiano le fiafi. O leo e whaafonga iei, i le mawhaitau wina atu o whai upu i e fitu, o leanga kusi lalo le aposkolo, e winga i le kalesia le i e fiso. A tātou wawa ai whai upu i e fitu, o ke la longa e umarwai aso nge o kako whaso a whai upu i e fitu, e le umale oa maritamawa ainga, male fina ngalo wa lo loto le tua, mai Yesu, u leiko kongo o whiau lea. Whiau mo ai, whiau mo e feso. A tātou wawa aila i ai, i le kusi ngei, i lo utali tonunga ngā o au seiku lou ngei e whiawhi. O le whiau muri lea, mo le e karesia. Au wale koe ese e feso. O le fesiri, o ai e au ngā i ai le whiau lea. O ai. O ai le e karesia e au ngā i le whiau lea. Pea whaileua, o le ai se e feso. O laua pule e ai i a Mosalemi. O le whai o sui le ngoa, o le akungu a koa Turkey, po take. O le ilo po whi mo wahalu e feso. O le ilo, o lona wengo, o umar kai mio e feso. O le angwa, o le ale fina ngalo o le kua. O fina ngalo ai le tua e kupe, ko kongo langa upu i ale. Ia foi upu i e fitu. Mo ai. Le anga o le ai e le kalesia ke wiso i le rakongi. Amen. The church is still here. Where? On this earth. O lea ia le kalesia ke wiso. E le ave sea le kalesia ke wiso. E kusa maanga fuafuanga. E iai le aso. E fio mai ai. E si kia langa e kalesia. A o le a se fe au. Ma se koe whamangaku le kaukara mai ai ale. Foi upu i e fiku. Mo kako. O kako o le kalesia ke wiso. O kako o le kalesia i fea. O kako o le kalesia i Samoa. O kako o le kalesia i New Zealand. O kako o le kalesia i Amerika. O kako o le kalesia i Australia. O fea lava ngai ke ngā lue ai. I to tonu o le kalesia ma le kalesia ma le e kalesia. O le aka o oi. O le kokongo le kalesia le e fiso. Ngā lenga au mai e le kusi lea. Po o lenga kusi mai e yoange. Whamakala mai e yoange. Pa kako ki kilo iei. It's a warning. O le lapaka inga muri lea. Mo le e kalesia. Nenga e whai kau e mai whanongo longo e le fiafi ngei. Le whai unga le whai upo e fi. O le mangu malo. Ea. O wheke ai ei. O le halau me ai. O le kau kala i aso muri. I aso e a fio mai e Yesu. E ave ese langa e kalesia. Mare ngei lalo langi anga sala. Kou ke a fio oi mamanga ngofo oi maua. Are ke leo le fisidi. Kau ke fia ai i le la au le ola le kau kala mai e kusi. Amen. Kau ke fia ai le la au le ola le. Whape i mai lo soi fua malo ola i ko kongo le kalesia. Pe o le kalesia le e feso. Leo o whamangaku mai le aposkolo.
o le makoi ke leo le fe au o le fe au muri o le ale me la ka ko faia le ale ka ko me fai ke mingi vai le karesia o le ale sila le pu le karesia e feso ke mingi pe o makusi mai le aposkolo o ngai ke mai mo mai ngai kongo le karesia fa pe nga fa maua le maki kongo le karesia ki viso amen ai ka kilo ye ele mo se o ka ko perfect ele mo se o ka ko a ko ko ele mo se o ka ko a mi kongo ai sea la mo ka ko o ka ngaka masala a le fa mangaku mele kusi mo ka ko o le ale ngau ka inga o kuskala marfe au lewa mai a Efeso salamo ele salamo ia fai kau ye ke le ko fai kau ko le uma fai kau ko kilo ye e fa lua le lenga mense me le pule salamo como foi pu e fiku ai fai kau ye yo uma fai kau ko fa lua nga mense mai salamo ai le salamo le fa makala ku le mo foi kau amen fa maia e avese le ku ngala mepa avese o merkulanga le o manga ka penga le ku wai pe le salamo nga o le kanga ka salamo haleluya e mang malo ai a fai e ke le salamo o lo winga o ka fai inga fa febe ka ko fai inga ka kele mang malo ka ko kele ai I le mele ka o mai e kala le kusi mai le aposkolo le asa fe au mo ka ko le foi pu mo o le ma ko I fama kala le mai e fai mai e o kungala me pa fiku pas e lua mea foi mai o fetu e fitu o fetu e fitu wala e lua fiku le ka mai o la lisi mea tu ngala me pa au ma tu ngala me pa au e fiku wa ia mea o le ma ko I mangingo le haleluya foi mai o mea mua fiku po fiku e fiku o angelu e fiku o kungala me po aulo e fiku o ekalesia e fiku la ekalesia lewa ma maka ko le fefingi o ai o Efeso le langa ma fai kau a pua ma ngai o le mea o le sila fia e le pua e le ekalesia e le lei ia mea ko le fai e le ekalesia karufo kasia o loa unga luenga pai kasia le mea le fi manga o le pua e koe fa sa o me le mea le kas me le kasi le ga misi le li fo le sa ia Yesu kau skula fongo kau sikula fongo fa skuluai anga pongi haleluya e fa Yesu o kasi e mea nga ia o amen o le mea o le la fa a kilo la I le mele o le mele misi le wa misi a Efeso o le mea ka o le ulua ia la fa kukusa le lei a mare mawoanga ka le le mawoanga le so ia Yesu amen le fe mai le lei ke o sai mai ke le fie mea le si o rio ni kala jai ia o kengo Yesu kingo ingo foi ai kingo foi mea ngai foi la ulinga ni karaitai ai alu ia e fa makalanga or kuskusi ai fa mai
au loa ngā ruenga. Brother, kasi Amen. Kasi ar mea ngai mis. Pa wheka ko. Ko fuaka ko mea kai kas. Ko fuaka ko. They are sisi perfect. But we are trying our best. Amen. Pa war mea ka ko fa ko ele. Ka ke fiu ka mfai ngai fia ko ko sisi perfect sisi po Yesu. Amen. E a fio mai ale le akoko. Ia ko fa akoko inga lore o ka ko le akoko. Wai vai. Hallelujah. E a fio mai le akoko. O nga fa akoko inga le o ka ko le akoko. E ka o mai ila. E a fio mai a Yesu. Ele ai a sisi akoko. But la o si le fia e le fua. O ka ko ka le ka ke ka mo fai pe. Ia le kala le peo mai whalongo i. O le mele wha mei le ori. Wha mai o nā koa o aposkolo. Mele le kele o au aposkolo i le karesia le. Pasta. O le makoa i kele o aposkolo i. Wha mai le ori o nā koa aposkolo. O le sila le koa. Ma le wa ai a isi tangata Efeso. E leongi a aposkolo mo. O aposkolo o aposkolo pepelo. O 𝚟𝚑𝚘𝚎 Pasta, mi vai mai fai kau mele mau mua le ione mata au pe fa. Ar ko inga aposkolo nga le aposkolo i. 𝚟𝚑𝚘𝚎 Mua ione fa fai pu mua. Le au pe le au atou te whaalongo i nganga o malava. Ai au tofo i nganga pe mai le atua i lātou. Wai to tele perfeta pepelo o atu li lalorangi. Amen. Lea lafa me e fo i pu lea e lua i. Fai mai. Ua o i loa ngā luenga, malouti ngā, malou ono sai, ina ua e lavatia i e ua leanga. Ua e tofo fo i e ua fai mai o apostolo i lātou. Ai lea i lava. Ua e lo foi o tangata pepelo i lātou. O ai le whakau e whaswhai kau lea. O le whakau i le au Efeso. O ngā le au ali i la ia Nikolai tai. Hallelujah. Ma ngai a kele le. Ia o kofo. Ka mai o tofo ngā uma pe mai whea. Ia le mangingo le. Pe o wha mai kususi ngai o. O pe o wheka pelo. Le wha mai awa pe sausisi sausisi mori mau mai koe le ma liu mai e suri kingo ma liu ma koe ku. O pe o wheka pelo ma. Ar mele mga o ye. O le perfecta foi le por tangata foi le sauka lai mai. O Yesu nga fa ngau i pete le ema. Nga maliu i Calvaria. Na tanu mia na toi tu i le asokolu. Wa koe a fio i le lani. Mea langa ka o lea. Par perfecta mo. Amen. Wala o sau mo ni mau mai Yesu. Kai pe nga mane mene kusi. Le won mai ia le. Ia le apostolo i a Efeso. Yeleli. Tamai lole i ole. Foi pa. A ua o i lose mea ia ki oe. Ona ua e tu ua o lo ulu wa i alofa. O le mea le misi bast. O le mea ka o le ulu wa i alofa. O le mea le o le ulu wa i alofa. E vava ai nge vole le tele na pe o kemi vole le fko e kalia ia Yesu. Festa. O e salamo ai ma e kalia Yesu. Sorry. O kaso o fa ia Yesu. E ke le misi loko anga ia loko. Le misi se loko, le misi se fonkakalo o mea le loko. Le misi ia o. Ai sea. Le anga le oe malama le upo le tua. Mea ngaka o le ulo ia rofa.
Kai mi mua kwa e ka lia i Yesu. Pia ke mga o ke mua i o falsa. E lo mga ko foi le ke le mga misi sa uruku ye fa longo pe ai ile upo le kua i o vi inga ma kai mi worship ai ia o longo fa la e alu e kai mi e vai e ka ko e le te mi te vai le alo fa mai o ke kari ko mo fa pe ngar me le ngamo le kalesia le Efeso sama ko i fia il kai mi kalia il fa ora tang ngara ko kalia Yesu e ala i kala inga la skolo ko le nga ele kala ia ye yong ele e so pen ele kala ia yong ele kala le pe o fo i le mele ko o Efeso nga Paulo malanga ia mangisi o le o apostolo ka pe o Apollo al kai mi ele combine o ia haleluya le ala o le mela le si le fia ele tua o le mele o le fina ngalo le kua ia koi fo i la Efeso le mele ka o le ua ia rofa e kilo ho inge le mele pa ki kilo kulo pa ki kilo i se meu seu ngari tu lo nge fiafi ke va ko sfa ke inga va pe o ke kari kongo ia o mala ma e ta to fa inga le kai mi ko alo ma fu kai ma lo to lo fai po ipo ma ku fa kasia o lo ile sakala metro fa po ipo o lo fa ye lo ko mele le ka o le ulu wa ia lofa ne fa sa mo mai ngai ko inga ia e ka mo fe ka ru pa petani ma ai ho ia first love o nga e pe ia na sa le no se me so mun ma no le me ma pe ko inga lofa fa pe e ke va ai mele o le ulu ia lofa e last e last e umi ele moku e alu ia o ki finge ia alu ia ka ngofo ka ika ia alu ia o uma ka ika ia ele ka ngalo finge fo ele ka ia se lo ma fo skarba ka lo ke fe ia ku ho li ia le wo me fa pe ia le o makeke o le oki man makoan ya lo ke fia o le fa pe o le lo famongo ai pese ia ke le ko pese la pese i tiada ia pela ka o fo makama fo pe o kuia ile ke mi ko makama mafukanga ko le fa ngali si le tino le se tu lo ia ngai ke aka mai le me so ko me i pe sa or me le ko ta o le ulu ia lofa first love ia o ai le nga ulu ia lofa ia Efeso ele o Paulo ele o Ioangi ele o Sila ele o Timoteo ele o Sisi ele o Tiana io a kipi maka ia nga kuai kata ka Efeso ia Tiana i o no o le wa ia lo fale ile tu o Yesu Kristo nga pa i le ko pese lo ia Tiana le Tiana lo ai Jesus lo Jesus is a rock amen e o passa o be isso passou ka o mai le ale fiku ho i puia ka ko ia le morning fa mau ni le fa so fo ni fi malo fo tu fa lo suma to ina ia o sila mai mo mai fo ile tato ai ma ni fi morning fa mau e fo tato no tato umala o le tulanga fa ai ele mala tulanga e mala le tulanga ile peio le tato tusi ina ua au mai le angelu le kalesia o le mela le ua o misi
Wo tautu ua le mea le Efeso. Amen. Ua o tautu ua le mea nga o kou mua iai. Amen. Hallelujah. Ia vai le kele o mea maa ngai nga wha mua me le angir. Wo i loa o ngā luenga. Wo i loa lo kou ki ngā. Wo i loa lo kou msa. Wo i loa lo kou kofo i perfeka pepelo. Amen. Hallelujah. Le koa kele o kakao koe oko. Nga kou kofo iai. Ma kou i loa. E linga ngaka moi. Hallelujah. Ai iai le mea nga wo kou kubua Efeso. Kasia. Kasia. Mai whaperetania le tono le ola tuspa ia whaperetania le translation le whao. You have left your first love. Amen. Ika i pēala whakika inga le ngai sauna iai. A ona tu ua e le tāne po le ia e makua i le mawhainga ngara. Po whea anu e le manatua pēr. E le ngaro. Banga ia i o le whataita inga le penga sa ua le o mai i le thionga le atua. Whetu e fitu tu ngā la mepa e fitu. Lo tala noi angel. Mai ka le si e fitu. Hallelujah. Ale ala mua mea Efeso. E ka le si. Fitu e ka le si a. Ai mua mea Efeso. Hallelujah. E longo wingo. Mo koe ke leo se me kaunga koa o mei. O koe ke leo le songa bas. O mai ia lo tatou lo ia lo whaile. A kongo manga ngai ang iau ngarwenga o whai mo le atua. Kongo ke o musa. Iki ngā mangi whai ngā kāo le ngarwenga. Hallelujah. Amen. A kongo eke kofo ia nganga umai pe o ngā yeile i ane mōmoli ane whale sa whai tau. Hale lopo i se mea o misi. Ia le ri manga ia ke lele tatou tusi le ia fiafi. O ngala e ile mele muli mai tua. E ile mele muli mai kua. Pe ale koe fo i la o e Efeso i le mele. Le ulu wa i alofa. I le ulu wa i alofa. Praise the Lord. Pe la o fesile lua le ngai fesile ai. O le ale me ke aie. O fea ke aie. Ia mai ka ko ie. E sa o. Ia ko pe la sunga le. Ta ina ia ka ke i. Ia le tu ma ngai a ke le ia se a o onga mo tatou. Pe o fai ko le ko i se Efeso. Le lo po fe i Efeso. O le ta o le tusi le. Ia mo ka ko. Le mo ka ko vo le ka le si ngwese. Ka ko tangata ngwese. Le kukusa ka ko ma Efeso. A vai langa maka mai o Efeso no le se Efeso ki lingi se la Jerusalem. Le ala o la le ka le si a ke wiso fe. Inge mere ko ke afio ma mo fo ma o. Ni sila Australia Samoa Amerika per ka ngi o fera. A fai o e ala i se si ha ku mo la langi ngi o e mo me fa so e so. Pe mo ma fai. Yo ka ku Samoa le ke mala nga le ma ke fa nga ku o nga na Samoa. Ia o ka ku le ka le si. Amen. O ka ko Efeso. Le amo Efeso le o uese. Yo le se Efeso. Le ala e o la le ka le si Samoa. Ni si lo fe ala. Ia le. O le aka le. O le aka o le la paka inga o ka ngaka e loku le mea ka o le loku. O le fea muli. Iyo. O le fea muli ale. O le message muli ale. Mo le mea ka o le ka le sia. O le amare ka ua kua i e ka le sia e ongo le makere i o i e. Ia e kirikilo i e. I le fe au lea. O le mele le leka i a i Efeso. O le sia ka manga i a le a mai i. O Efeso. O le ka le sia kumu le mea o le alofa i le kaimi mua. Nga a maka i le mea ka o le alofa. Mea nga ka o e loa i. Ye ese o Efeso. Ma isi e ka le sia e ongo i a makere i o i. O le ka le sia kumu le mea le ka o le alofa. Nga faa vai le mea ka o le alofa.
Ngā ngānu lue le mea ka o le arofa. Ngā au ngai le kua i le upu lea o le arofa. Me le ua renga wha mua mai. A kikilo i le me le ua. Wa le si arofa. A le me le finga ngalo i le tua. Ia kou fo i la i pe o mawha kuhoi pasta. Ia kou fo i le mea ngā amaka mai. Kou fo i ai. O ngā. Mawale o kou mangia le whamakala mai lalo whai muni mūria. Kou fo i le urua i arofa. O kou ore kāre sia mangmaro. Ai whai kou kere fo i ai le arofa. O kou la e leo se e kāre sia mangmaro o kou e kāre sia. O le kāre sia whaia inga. O le kāre sia e le ai le la au o le ola le iwha me le kū kongo le parkaiso. O le ale mea, ke kū e la au lea, o le maro le kū. E le kū i Saraelu, e le kū i Samoa, e le kū i Australia po Amerika po ngei. Fe kū e la au o le ola lea. Ole malo le tua. A whaila o se haka whakai ka ko uma. Ko ka ko kongo e feso. Nge e fiafi. Inga ia ka ko koe fo i e runga i le mele. O lana mele e lenga ko ye. Le whamai e kusi. Le whamai e lenga pa uma ye. Pa uma lea lofa. Koe wha mangaku o koe haki o le mea ngai pa uma ye. So, o lea sa i ngā maka i lea rofu. Leo koe wha mangaku mai e lea kua. Ma le aposkolo. Koe wha mangaku o koe feso. Wha mangaku o koe o le mea ngai pa uma ye. Ngai a rofa. Ngā ue pa uma i lalo ka elo uru waku le fefi. O le ima se a rofa i awa. Hallelujah. Koe wha mangaku mai o ngā ruenga le lei sa whai. Kene ngā ruenga le lei ngā whai le kāre si. O le wa ai e o tangata. Sori. E lei loa ka aka. Ngā o ka ngaka renga i lea ngā ngore tu. O ai. Ka ka renga un kusi e lalo kalare. O i ange e so pele. Ka aka ngā wha kumuinga i lea ngā ngā pa ia. Ngā ia kusia i lalo mei. Pau ale o le so e le i o se mea ka o se oki, pe ngā whasi o kia. O ngora kala le i tato li o Iesu Kirisi. Ngara ka akare i mo i aio. O i ange ngā kongi kongo le ulo ngā o e le oki. Ave lo i o le moku le kau patamu. E wha au ua ai. O le moku e kele mangwhi ai. Wha pe i fo mangwe ai ngā ai le ai. E wako e ngā e so sora mangwhi ai au i fo iange. Koe whoka. E lo penga whao ngā nge ia, nge se pa o se ai koe kusi e kusi. Ia. A le tala anga a kōr ka ngō koe a mai i le poko, i le ngū lea. Ngā oki i mele ngū lea kau e wheso. Ia le. Ngā mariua i a maskolo i. I samu. I ke leo lea rufaku ngō lea tu. Oi ngika ngaka polonga. So leo ka koa vea kurora a kongi kongora ngā o lai punga mere ngā o so leo. Pe ia oke. Oke. La wifo a kuia o ko. Ngā loro mai Yesu. Ia vai lai punga. Okay. Please help me. Please help me. Kala la wori goi. Woa. O ia tani e. 𝚟𝚑𝚎𝚅 me sako ma apteniko. Le ana kala kamanga. Pe sau pele sa. Kongi mako kongo. E mawhai o mako a kua ngara mei mako. Pe sau mako a kua pele e kongi mako kongo. E mawhai e lo mato tu. E mawhai e lo mato. Our God is able. Amen. Hallelujah. Ia, kua kula usunga wale, isi me ia le kai pio le unga o koe puia. Me ia le li, te lo le ua, tato wa mai atu le whai unga i le, o tato whaasori ngefiafi. Ina ia awani tato misi le manuia. Amen. Ianga o le lopo o whio i le kalisi e fiso. Ia.
o le kalesia moni ia o maua ia mo ngai ke mai Poi o ia lala i Samoa, Amerika Samoa. O ka kore kalesia. Ia, o fea lava o le nei larulangi o lo e au maua. O oi o le kalesia kemiso. Awo ni o tātou tu ua le lua i alofa. Amen. Na wani mele le ngā saule ange lu koe whamangako ma le kalesia e kemiso. Ia. Mei lai o whai upo e lima. Le ang whaasoa i le sunga e le tunu. O le nei. Ia e manatua le mea na e pa uma iai. Ma ia e salamo. Whaalunga mense le upu salamo. Ia. Ma e whaia au lua inga luenga. O au lua inga luenga yung whaasua toi le tinu. Alofa. Ia. First love. Koe fo i le alofa. Le ulua i alofa. Apa. Ia. A whaia le ai. Ona o wawe watu le ia te oi, o te ave sea lau tu unga la mipa i le me tu ai, pe a whai e te le salamo. O le ane whaatusa o le ka le sia le iei, o le tu unga la mipa. Amen. A whai lai le salamo tātou. O whea le la kua e le tu o le ku unga la mipa. O ai le tu unga la mipa, o le ka le sia ke visu. Amen. A whai lai ka ke le salamo. Ia o ngā whaasanga mei lo leo le atua. Ia e ku o lea. Tunga la mepa i le mei kua. Pe a whai ka ko ke le salamo. A whai e le salamo e fisu. Amen. Mei le whai poe onu. A ua iati oile nei mea. Ina ua ino i ngā luenga le au ni ka le tai. O a fo i o te ino i ai. Wewa ai ai. Hallelujah. Ma nino lupo le atua. Ia. Ea, i se me ki whasoa ka ke le o lwai mulmuti. Le ai. Le o mo whasoa ko le waenga le. O le ingo ia e feso le wari ia. A le whamai ia le tu, ke ingo ia. Ia o le aka wale le o ngalu wenga le leia le wari ia le pere, o koe whamangako mai le tu. O le osi le oesi le fia le po, le fia ia e feso ia nikalai tai la ko mei. Ara hoe le fia ia le po. Ke o le aka kongu ar feso i pure pasa. Ia le li. Meila ia o whai poe fitu. O le manuia la lea, le ngasau le angelu e au mai le, e ka le sia i e feso, o le fe au lea, ina ia koe fo i le ulua i alofa, e maua i le manguia. O le ua ia italinga, i nafa alongo mai ia o ia i le mea ua fetalai mai ai le anganga i e ka le sia. O le ata o fetu e fitu, o le ata o fetu e fitu, o angelu e fitu. Le wanga i mea kofu ala angilu male ka le sia sa ala ile fea male fea. Praise the Lord. Mai la ia, o le ua iai talinga, i nga whaalongo mai ia o ia, i le mea ua whetalai mai ai le anganga i e ka le sia, o le manu malo, o te awatua ia te ia ai le la au le ola o i to tonu o le paradaiso o le atua. Hallelujah. La au le ola, paradaiso o le atua. Pe o fesili tamai ale tinu. O fea i ke kausami. O le ale mea i ke kausami. Hallelujah. Pe a whaia. Pe a whai kako ke le salamo. Ngau kako salamo, kako ke mang malo. Yeah. Amen. A whai kako ke le salamo. E ngā whaia. Inga, sa ai lo la unga le sia o. Fe inga, malo, fe inga malo. Ia, e ke le kausami la ai alku. Ta whai kako ke fe inga malo, fe inga, malo. Tala tuspa ia. Ia o tau salamo. Hallelujah. Ai sea, wao le manu malo. O te awatua ia te ia e ai le la au le ola. O i to tonu o le paradaiso o le atua. Amen. Lo ainga nefi afi. Glory. Fe au nā mo tātou uma. Praise the Lord. E au ngā mo i maua, e au ngā mo i tātou uma. Ia au tātou sawa vali pēr i tātou fōlaunga whale ngā. Hallelujah. O lo tātou tausini o i ai, ai sea. Nā ngai le fina ngalo le tu e whano i tātou. Po umma lava ona tu umata manga i le tu me umma. Amen.
Pe fui ro nga fa so ma to ina I se taimi. Ka nga ka mai e nga I se o. Kai pe ro kala wele la saloma. Le se se le fa fofonga le upo le malo le tu. Amen. Le se le fa longo ia fionga le tu. Hallelujah. Nga maka mai fia, nga maka mai keimio perfecta nga mua la. Le kai nga fio mai Yesu Kristo. Amen. Ia le. Hallelujah. Ia. Tina tu lo sumo toi. Ia. Pai basta. Kasi singa upule ko fia fa popo ko ia ka o matam. Le upule fa pe mai. A o le faitaringa. A o le faitaringa. Tu lo sa mo manifest. Ele ai ya se tangata so I fua ma fai ele ko ele nyung karinga. Amen. A faila o sesi nga ke leo lalo nga le isa wali mandefe au ne tu lo sa mo. Ore tangata ele nyung karinga. Lua ore kangaka foile ea kukuli ole ma ngai o ko fa ma ko le mo ko fa mua mai o fai o la tu tari o ai le ka kala I o le ka kala ia ka ko te kata so I fu Amen. fa longo ka ko linga feo ia le wo mo na ma salamo o I loa o ngalo fa mangako ko ia ke o le me nga pa u mai o le ale me nga pa u mai o nga o le ai se me ka o se u wa ia lofa ia ke Amen. le aka ko le me e feso ma le o fa ko ma tino ke riso ma le o pa ia ma le o pe le ile nge ia fi ko e fo ia le me o le u wa ia lofa ia ke Amen. Ka fai kau ki koe fo'i me leo ka ko ua ia lofa I le atua. Ka ko ua ia lofa ia Yesu le kaini ka ko kalia I Yesu e ave mali ma fa olo I lo ko so I fua hoi miso ma ua olo. I fa pe ngā fo'i lau wa ai lau ana. Fa pe ngā fo'i lau sila I lau awa. O lau kangi. Ma fau le mea kaimi mua I le ulu I kaimi ko a fo mai le a inga tino ni lefa mai ia e koe mangkua aua ngi ngalo ia ke oi na e koe fo I la ia ma e salamo o ngā vea lole oi makanga mangumalo o le mangumalo e ai o I fia I le la au lefa mai e ku kongo le proteso le ku Amen. ai fai kau ke le saramo o longa winga kau ke le ai masesi o ka koe ai I la au leola le kongo proteso o le tau o ngei fa marosi e ngei foi kala pe o ma fa so ko ngei fia ia e le nga fa pe nga o ko mama ua Amen. ma ke ku ua voi ma ua ko kongu ma ke ku ua mua I ma ua ko kongu o le kala le le anga ma fa so aku ma muri mau o ko le upo le ku ia ma ke le alo fo I ma ko ai Hallelujah. ngalo le ua ia lo fo I le kinga ngalo le ua ia lo fo I ma ko le mea le fa ma ngako mai Amen. ko e fo'i le ua I rofa le mea le wa misi wai le ngā maka I mea ka o le ua I rofa le ua pa mai e ma fua mai sea ua ngalo le mea ka o le ua I rofa ua ngalo le kaimi mua ia o sea ua onga mo ka ko ringi fiafi le au ke usiano ma le au whakokua le tino ke riso le au pa ia ma le au pele o le fe au le mo ka ko ia I nei fiafi Hallelujah. fa a koa ko le ngā pa ia o le tua ia ke oi ia se meo misi I le mawha soa ia fiafi ia fa mongi e kele le tua ia tino ke riso le fiafi misi e lau whaingalo pa ia
tu tapu inga ni tu la pasta ia le tu ina tu le suma ia ma famai a mai rota programa ni fiafi ma le alo ia le tu ia le li o le ia tatou mana o ngai lungo tatou o kalami ni fiafi pa mo le o fainga luenga le tu a mese tatou mo le o fatotua mo le o pa ia mo lava sei tatalo ane mo tai mane na suna inga ia o lo tu mai ia ilungo tatou o kalami ni fiafi tatou tu fatasi tatou alue fatasi ia ile fai ona fata ile tua ia le manaonga ia ale uso ia po le tamafu ia masiona ainga pe tu ina mai ia tatou le ngaluenga ina infem tatou fa mafu na ia tatou ngalu fatasi ia wale tino ke riso mai mo mai o si tatou atnu ia ona fa mai a toile o tatou po kalame ni fiafi ia haleluya si atu matou lima ia te oelo matou haleluya ia oi lava le tua tali mana o ia te ma ele yole mai le tua lau o auna o tangata ona oe te sila fia me umata ma ona oe te malama lama yo matou loto tala pelo ai ala ona oe te malama lama yo matou ai o le tua pa ia ona oe te malama lama yo matou fa fita o le tua ona oe te malama lama i lui tau o le matou sa sigi le matou lafa i atu ia te oele li i leu soa au auna ia tai mane masiona ainga ia le tua loa ngale leile nei a fiafi ia fia lava se mea o lo mafuta mai ai o ia le tua o whafonga ma whaalongo i le upu tama matou talo le li pa iatu le tua lo a ao whaiva venga pa iatu le tua lo a ao whamalo lo wha paolo atu le tua o a ao i lunga ia te ia masiona ainga le mea fiafi ia iai le tua lo wanga le lei o le ase mana o ngalilo le li o lo ta oto i lona loto masiona ainga le mea fiafi ia ngane ia tu tama matou whatonu ina le li le fiafi nei le suafo Yesu ke riso lo matou li ma le whaola whaleo mai nai ngā luenga le poliuli ma ngā luenga le potisa le nei lava fiafi lo matou atua matou tutu fatasi le li lo matou tali tonu ma le whatou tuama na tuatoa ia toi wana oi matou te saunga le muai wana oi matou te mauai le file mu moni wana oi matou te mauai le saolo tonga moni matou whaftai tele tamau matou ngā lue ma la au whai ngā lue si o matou lima ma whaloloa le nea fiafi o le ata lea le li o le matou tutu fatasi le tua peo na tina mai nisi o i lātou le li o lo iaini o lātou mana onga o whapena mai mo mai le nea fiafi tamanga le leila ua fio whawheilo ai whawheilo ai le tua i o lātou mana onga whaftai le tua i la upu le nea fiafi o matou whalongo fai o matou talinga le li pe o matou talia i o matou loto e ala le matou whalongo tama whaftai tele lo matou atua i te whamanatu i te toi whafangu le li i a te matou lo matou ulua i a lofa i a te oe malo tala le lei whaftai tele tama i te whailoa i a te matou me lilo lo malo te whailoa i a te matou lo matou wa maa sili o matou ti ute ma matafa i oi le li wa e wala uina ai matou mai lava i tutono matou ainga o nuu e kalesia e maise o atu nuu tai tasi o matou au mawai le li ina i o matou whaasu sulu ina ai le malama lama o lau fiu whaftai tele tamai le nea fiafianga le nei oe le tua le aingo ki riso ma le au whātua tua o malava ia iai le tua lo wanga le lei whai malosia i matou uma le li i le mana o lau fio whatamatane mai le langi le li o latou whaiwa fola fola o le tala le lei ina e mawhai le li o na matou whaolaina nganga whamanosia tangata le li mo oe malofi na nganga Pastai tele no matou atua e lau lava file mu leo ina ai matou uma le li le aso whaftai au whamanuyanga
sautua fafa le li lo matou manuia ai whaftai tele le tua iau a fionga mamana tapa sa ina I pea la matou folanga le li man matou sabali whaftai au folanga le li e te le tu ua e te le tu lafua I lava ia te matou whaftai le tua le nea fiafi whaftai lau mamalu whaftai lau whau unga le li o lo matou saunga le muai whaftai tele tamanga leisio matou atu mupele o Samoa whamanuia atu ia te lato uma le li oi o whea ngai mga luenga le tua oi o whea ngai le li ma fuafuanga o tutoi o nei a fiafi tono whalewhai ngā luenga tono maota malawa le li le tua le anga le lei o lau a fio whaftai tele tamanga le nei a fiafi oi le tua whalongolongo mai o loma nao mia le tua lau whaolatanga Mātou te talo le tua o na oi Jesu Keriso o le ala upu moni ma le ola. O na oi Jesu Keriso o le whaito toa. Whaftai tele ta mā mātou whatua tua o mātou tutu whatasi le li. Ta tala ato mātou loto ia te oi. E se o mātou whanofo tupu oe le li o mātou o langa. E whai mali I ma whaola le li o mātou o langa te totasi. Whaftai tele ta maanga leila o fio I au nanga whatulanga ina ne fiafi au auna o lo auto wa mai le li le taimi ma le taimi. Ia le tua le loanga le lei. Ia le tua lo mana. E whaua wina le li o mato au nanga I le ne fiafi. Whamanuia I le aupa ia o malava. Whamanuia I le tino keriso. Whamanuia I le au whatuatua. Ia ono Yesu le lei o matou te talo atuai. Amene, ma amene, ma amene. Amen. E mamole atu le nganga whaftai tele le fiafi ia I le ainga o le tua. Lo taimi whaavnoina ia tātou te whasoa iai ia le upu fola le tua whaftai fo I lo whasoa mai ia mai se lava. Ia o lo whasoina atu le upo le tua ia I o tatou ainga ia maisi o tatou tangata Samoa ina ia whaamalusia pe I tatou ia e tuina atu I le tamaya le tinu I sana sanuanga ia whaamai atu I tatou pokalame ne fiafi malanga whaaloang ia mori atu le whaaftai au whenga ngā pai a le tua mo na tō wharitua ia maisi o whaitino Keriso ne fiafi ia o le au pai ma le au pele le au whatutua unga le fiafi mo le atu le ngā whaatai ma le ngā whaamalo ia o na o la tau tapo inga ma le tau tano ia o mwhai ei o na whaavo au wina pēr nei por kalame ia ma nei au unaha tano leo mau e pēr le marosi ia e mwhai o na whatino ia nei o nanga ia so te kasi ia o le whamtalanga ia arofa le atua whamanuia atu ia te oe, whamanuia la inga, ia me se foi o whanau, ia o tatou ia pēr nei larorangi le tumau, ia whangia le tua i tuturu pēr se foi ma le ola, ia o tatou tā pena ia ma saurioni, ia o tatou whatetari atu, ia I le aso le tatou te whatetari atu ia o le aso e toi a fio mai e o tatou ia si tia lana e kawisia, ia o se toi whasoso atu le nei a fiafi, ia alfongia e tua. Ia nei a fiafi mfuafuanga tutoe, ia mareanga wharoalo, ia le tua pa? Ia, te tonu o le tatou o kalamina nei a fiafi, ia mea ta nei, ma le tamai le tinu malo fomfulu, ia, ma ua te alofa te le moutou. Ia tatou toi filai fo I le aso atai au pe au le lofa ma le anga leo le tua. I le whaawa wino le tatou au nanga o le LAOAI o le tupu mo oe malo ainga. Ono Yesu, soifua me muia. But oh, what a reason. There's nothing in this world worth living for. It only leaves you empty and longing for more. He's the only reason I live. But oh, what a reason. You may have
But if you look very long, you know it can't be found. No, no, no. Until you find the Lord and you know the power of His Spirit, His sweet Spirit, He'll be a reason to live, and He'll never, never let you down. Oh, He's the only reason I live. But oh, what a reason. Oh, He's the only reason I live. But oh,
I'm just a woman. Help me believe all I can be and all that I am. Show me the stairway that I have to climb. So for my sake, teach me to take one day at a time. One day at a time. Sweet Jesus, that's all I'm asking of you. Give me the strength to do every day what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. But help me today, show me the way, one day at a time. Do you remember when you walked among men? With Jesus, you know, if you're looking below, it's worse now than then. Cheating, stealing, and violence and crime. So for my sake, teach me to take one day at a time. One day at a time. One day at a time. Sweet Jesus, that's all I'm asking of you. Give me strength. Give me the strength to do every day what I have to do. Yesterday's gone. Sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Tomorrow may never be mine. But help me today. Say, show me the way, one day at a time. Say, yesterday's gone. Yesterday's gone. Sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Lord, help me, Lord, help me today. Show me the way, one day at a time. I say, yesterday's gone. Sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. May never be mine. Help me today. Show me the way, one day at a time. Oh Lord, help me today. Help me today. Show me. Oh, show me. Hey, Lord, help me today. Show me the way, one day at a time.